Hello, welcome back. Tuni Maram nungah nu lungset umtah thusim ngai kit dinga hung ho jouse, nabonchauvin lim nahiuve. Thusim na ngai paipai jing u hite. Gollhang chapang cha hijongle, kalungsunga nungah hel nomna lunggel kahin nei tan ahi. Insunga chapa changkhat seh kahi jeh in, alungdei lou lama kachon khah ding kanu adipdap lheh jenge. Hijeh chun niseh le kahinkho man ding dan eihil jingin ahi. Hung gollhang kahi tah jeh in kanungah hel kanun ahin japan tan. Niseh le eidong dong jengin, ahinlah adihtah a kakilungsetpi aum nailou jeh in kasei nom ji pon ahi. Kachenna kho Kangpokpi District Headquarter konin kaloi ho toh Senapati Bazar a von chon kache jiuvin. Chule nungah hoi touna mun a chun amanu vetnomna jalin thil chon kache jiuve. Chule asunga tou nungah ho katot jiuvin, kaloi abangin ahel jiuvin ahi. Hitichun Naga Maram nungah numei helin kache jiuvin ahi. Naga numei ho chu alhangpin Maram jat mi ngen ahiuvin, amel u ahoijin, akam themun, mi minsah dan aheuvin ahi. Chule alhangpia English le Meitei paovin akihou jiuvin, eimi ho toh akibah louna khat u chu, amitin in English atho thei jun, nunao chapang toh English paovin akihou thei jiuvin ahi. Chule auto, bus driver, chule Senapati Maram kikah a lhei Tata Sumo driver hon jong English hoitah in atho thei jiuvin ahi. Nikhat kaloi ho toh von cho dingin Senapati Bazar a kache tauvin ahile, kalhun un, kamadon cheh uvin von kave tauvin kakikhen thang tauve. Chun von kijohna mun lah a kavah len ahile, mun khat a nungah khangdong melhoi tah ahen atouvin, amelhoi kasah val jeh chun kalut in von ho kave tan ahi. Chuin amanu jong ahung dingdoh in kajah a, "Bro, hiche man hi 500 bou ahi. Nahung lutna nahung vet thei ahi," atin. O nem dan le angai dan chu nervous nan kadim jeng tan ahi. Chuin ken jong sum kapen kakilah tai. Von kacho jou jong chun kadei lheh jenge. Chuin ken jong nungah nu kadongin ajah a, "Sister, hoilai a kon nahi ham?" katile aman jong, "Maram a kon kahi," tin eidonbut in, Maram nungah ahi ding chu kahe pai tai. Chuin aman jong eihin dongin kajah a, "Ale, nang hoilai kon nahi ham?" atin. Chuin ken jong kadonbut in, "Kei Kangpokpi a kon ahi," katile eihin daijin, "Achutile Kuki nahi ding hi chu lana," atin. Chuin thomo sasan eipao ahin tho in, "Namin ipi ham?" atin nui pumpum in, ken jong, "Kamin Lenboi ahije," katile me hiu hiu chan, "Namin chu ngainom nom aume," atin. Chuin ken jong kipah tah in ajah a, "Kakipah e," katin kanuijin. Chutah chun kaloi hon eihung holdoh un eidaijun, nungah nu lhalal tah in kakile tauvin ahi. Nungah nu mel kamu nia pat chun kalunglai acham jing tan. Jan seh le kagel khovah vah tan ahi. Amin kadoh hei chu kadah lheh jengin, amin ipi ahi ding kahet lou jeh chun amin kasem thun, Jeria kasah tan ahi. Kamang seh le kamu jin, nomtah in hinkho kamang khom ji lhon tai. Amanu jalin Senapati che thanop dohnan kanei tan. Ama jeng kagel gel tan ahi. Amonga jong jat dang numei kana deilou ahin. Tun vang Jeria kasah anu kamu nia pat in Maram nungah melhoi dan kahin hedoh tan ahi. Amelhoi kasah val jeh in kamu nomin, nikhat kachangin Senapati Bazar kajon kit tan ahi. Ahinlah kalhun in ama ana um tapon. Akhelin nungah adang ana tou tan. Chuin asunga atounu kadongin ahile, aman jong a phone number ahin pe tan ahi. A phone number eipeh chu, chua pat pen in ka call in ahile, aman jong ahin la pai ngalin. Chuin ken jong amanu jah a, "Kei Lenboi kahi e, dukan a nakimupi pa chu kahi," katile, kipah tah in eihin donbut in kajah a, "O, nadamdam hinam?" ahin tin. Ken jong, "Kadam nai e, namin ngai ipi ham?" tia kadoh le aman jong kipah tah in eihin seipeh in, "Jariana," atin ahile, keiman amin kasempeh toh akilou chet in kati aja lheh jengin ahi. Hiche nia pat chun kahung kihou jing lhon tan ahi. Kalungsetna ka im jou talou jeh in, nikhat kajol tan ahi. Chuin ken jong alungthim lah anan kaseijin, nahinkhoa kilungsetpi nanei kha hitam katin ahile, aman jong, kanei kha naipoi, lungset kiti hi kathet khat ahi, atin. Ken jong ibola lungset hi nachuti thet ham katile, aman jong, tuni chanin lungset dihtah kahin ho kha naipoi, lungset hi totna ahi bouve, ati tan ahi. Chuphat in ken jong, mi jouse hiti chu ahipoi, kibang lou ahi, nagel khel e, tin kasei tan ahile, aman jong lungdong tah in, akibang poi natim, katahsan poi, lungset kiti hi kathet mong mong e, atin athusei dan chu lungsetna lama alungthim kehsa ahi ding chu kahe tan ahi. Chuin ajah a kalungsetna kasei tai. Jaria, mi konkhat in lungset dihtah hi totna banga agel maithei ahi. Ahinlah ken kalungsetna hi lungset dihtah ahi, katile ama jong anom pon. Chuin eihin donbut in kajah a, he u, dongma neitalou dinga kigel lha kahitai. Ajeh chu khatvei ji neisa kahitan. Lungset lhem jeh in gentheina tampi katoh lo tai, atin. Eipao atho jong chu kalung adongin, chuin ken jong kadong paijin. Keiho pao nahet ham, katile aman jong, kaphung kachang Maram ahi bouve, chule Kuki pao jong kahe. Chule kapute chu Kuki ahi. Chomkhat Maram a kana ji neijin, kalhunna ten eideilou jeh le kajipan eilungset talou jeh a kakinungle a, chomkhat kaloiho von johna muna na katoh maimai ahije, atin ahinkho thusim chu kapona lheh jengin ahi. Chuin ken jong, nao, chutia lungthim kehsa hijongle chun kahin nol deh poi. Nalungthim kehna laitah chu keiman khoibing inge kating, nomtah in hinkho naman khompi nge, katin. Hiu le pat kalan khoibit ding kago tan ahi. Ahin aman jong, he u, neikhoto jeh in kakipah e, hijongle kei ji neisa toh nakichen sangin nungah dangdang joh kijol in, ken vang kagel thei poi, ati tai. Ahivangin ken jong, ji neisa kahi tin, kisong lal hih in, katin anop theina dingin akoma, kei jong ji neisa kahitai, tin kaseijin. Kei jong ji neisa kahi bouve, nagentheina banga kei jong nagenthei kahin, nalunggel ding dan kahesoh keije, katin chuin ama jong akap tai. Chuin kajah a aseijin, he u, tujan hung kingaito inge o, atin janin nomtah in ka imu tan ahi. Ajinga panin a phone number ache tapon, kalung anommo lheh jeng tai. Ijat vei ka call vangin ache thei deh pon. Lhaset le lunghan kakop tan ahi. Eilungset hih jongle hoitah a eihin seipeh jeng le pha ding ahi. Tua athip mang kei le kagel le kapona lheh jengin, eimi ahilou vangin kalungsetna sang cheh cheh jeng tan. Hoitah a kihoupi ding kanom lheh jeng tan ahi. Hijeh chun nikhat Senapati bazar a kache kit in, masanga ana tou numeinu chu kaga dong kit tan ahi. Chuin a phone number thah khat ahin pe kit in, chuin ken jong apet pet in ka call tan. Chuin aman jong ahin lan, ken jong kasei pei ngal in, Zaria, hoilai na um hitam, kati le eihin donbut in kajah, he u, in a ka um e. Akidang val e, hoilanga kona ka number nahin kilah ham, ati. Kalung ahan jeh in ajah a, hoilai mun a jam jongle chun kaholdoh mo nahipoi. Ibola masanga kathudoh donbut louva na number nakhel jeng ham, tin kalung ahang tan ahile, Zaria na in jong, he u, ken jong kahin houpi nom lheh e, ka phone kakimansah jeh a na number kanei tah hi a le kahin contact theilou nahi je, lunghang hih in, tin eilhem in ahi. Chuphat in ken jong tun sei jengin, masanga kathudoh chu nanop lou le ikinung hou talou ding ahi, tin kasei tai. Chutah chun Zaria na in jong, he u, kei Kuki bon kihi louva, eini kilungset lheh jongle hen inu ipa ten phal lou dinga, atin. Ken vang lungsetnan jat le nam akhen poi. Ken kalungset chu ka inkoten jong adei joh ahi jenge, tin kasei tai. Zaria na in jong, he u, kanom thei poi. Kei ka inkote, ka ute khat toh eikichensah agot u ahi bouve, atin. Anom mong mong tapon, kapona lheh jeng tan ahi. Ama lah kalungset lheh jengin, kakingai nai lhon lou vangin kangai lheh jengin, kaum thim thei tapon ahi. Chuin eilhamon in kajah, he u, nei ngaidam o, chuti lou hile kagel mo poi, ipi ipi hile ka inkote thu kangai ngai je tin eilha tan ahi. Chuphat in apul kadouvin, kagenthei lheh jeng tan ahi. Nungah dang kahel vangin aphachom pon. Ijat toh kakingai vangin, Maram nungah nu bou kalunga aum jing tan ahi. Houpi lou ding kati vangin kalungsetna asan jeh chun WhatsApp a message kathot jingin, kakitext jing lhon e. Lungsetna thu kasei tengle angainom ji pon, eihou ji tapon ahi. Hijeh chun phat sot tahpi loi le pai jin kaum lhonin, loi le pai a kaum maimai lhonin jong ichan hamin kalung among lheh jengin ahi. Kilungsetpi tei ding ngaitonan lungthim jahjah kakengin, lungsetna thu neoneovin kahoulim jin ahi. Hijongle tahtah ding kati tengle anom ji pon alunghang kit jin ahi. Amavang aphan ichanin lunghang jongle mi houpi louvin aumpon ahi. Alunghan tengle kajo lungdam kit jin, nisin kakihou jing lhonin ahi. Chule kimutopi dingin kajol tan. Kimuto ding vang chu ama jong anomin ahi. Ahinlah kimuto tahtah ding kati kit tengle aboi dan asei kit ji tan. Hapta thum jouvin nikhat kanaonu Don Bosco College Maram a kai chu sum le pai avat jeh in avil dingin kagache tan ahi. Senapati Bazar a masanga Jeriana toh kakimutona mun a kagachen, asunga tounu koma Jeriana kalungset dan kaseijin. Chuin Tata Sumo in Maram kajon tan ahi. Senapati a pat Maram chan chu kilometer 22 vel a gamla ahin, pungkal khat val ajot uvin ahi. Gari a katoudoh in Maram kajon tai. Chuin lamkim kaphah nalai jouvin, kamasang uva gari accident khat ana umin, chuin kakingah uvin koi ham tin amun kadel cheh tauvin ahile, hitichun kaven ahile kalungset Maram nungah nu Jeriana chu ana hitan. Chuphat in avel a um ho jah chun kanao ahi tin kaseijin, apetpen in Senapati Hospital khat kalhut tauvin ahi. Aman vang kho ahe tapon, anat thoh lal puma atao chu ahin. Kalungset lheh jenge, sum le pai ima jong kanei pon. Kanaonu ding sum kapoh chu Jeriana jennan kamangcha tan ahi. Ni thum sungin kaumpin, alu akiha suhkhah jeh in amit a pat chunglam alu langsei bandage in atom un ahi. Ani thum lhin in koima vet thei hih jongle anu le apa aholin akou kou tan ahi. Koima dangin eiumpi lhon lou jeh in ahahsa lheh jengin amaho pauvin thu aseijin, ahinlah ken kahethei pon ahi. Chuin kakoma nupi khat ahungin kajah a, hiche nungah nu hin koijin aboipi ham ti ahet nom e, atin. Athu umdan amanu koma chun kasei tan ahi. Chujouvin a inkote ahungun kana boipi chu akipah lheh jeng uvin ahi. Anu le apan kakoma kipa thu asei lhonin, chuin Jeriana in amaho pauvin anu le apa koma aseijin, Eno, koijin eivetsuh ham, atin. Chuin anun eihin ven, eihet lou jeh chun, ken jong ajah a, masanga na classmate ho khat ahije, tipeh in katin. Chuin Jeriana in anu jah a, Henu, mel kamu nom e, ole ka u din boi ham, atin. Ahinlah kakihetsah nom pon, kalepdoh tan ahi. Chujouvin ka inlang uva kakile tan. In lhuna kanu le kapa toh kimuto ding chu kakicha lheh jeng tan ahi. Ajeh chu genthei tah a kanao thoh thot dia sum ahol lhon Maram nungah nu jenna a kajahchai tah jeh a eihouset lhon ding chu kahetan. In kilhunin kapan eihin houvin kajah a, Hinboi, nahung sot tave, sum chu nanao nagapeh hinam, tin eihin dongin, seidoh ding chu kati aja lheh jengin ahi. Chuin ken jong kasei tai, Hepa, kache le lamkim a accident ana umin, chua chun nungah khat akisukhan, thi dinga um phatnin kapoh sum jouse chu ama jennan kahin mangcha tai, katile, alung ahang valin mol khat ahin kilah in eivei tan ahi. Chuin kalha ase valin insunga konin kajamdoh in ahile, kanun einung kouvin ahinlah kinungle louvin Imphal langa kache tai. Hitichun Maram nungah nu kalungset jeh in ka inkote toh kakinah lon kakikhen tauvin ahi. Ajenna meimei a sum kasuhlut jong lunghang uva, kingai lhon leng ka inkoten eithadoh jeng maithei joh ahi, tin kagel in ahi. Lhasetah in chekona kaloiho koma kaum tan. Ka inkoten phone eihin bolbol jeng uvin, kalha asen, kasim kakhelin number chom kachoi tan ahi. Mo um sangin katin, Sangai Hotel, Nagamapal a natohna mun kakiholin katong tan ahi. Katohna mun chu restaurant ahin, server in kapangin. Aphat phat le maram nungah nu kangaijin, ka inkote jong kangai lheh jenge. Maram nungah nu phone bol ding kati jongle achunga kalhaset jeh in kakihetsah nom pon. Hitichun lha thum lang koima toh kihou louvin kaum tan ahi. Kanu le kapan eihol thusoh jong kaja jingin ahinlah kakihetsah pon. Katohkhompi hon jong kathu ahepha pouvin ahi. Nikhat kakitim jou talou jeh in maram nungah nu ka text in ajah a, Jerry a, ipi nabol hitam katile, Imphal kache got ahije, nang koi nahi ham, eihin tin. Ken jong Thangboi kahije, masanga na classmate ho kahije katin, kamin le kakhumin kalep tan ahi. Aman jong, Heu, gari a ka accident a hospital a eipuipa chu nahi ham, atin. Ken jong, Henge, kei kahije, katin, akipah avalin chuin kajah a, Heu, kakipah avale, nang umlou hile chun kadam jou lou ding ana hi, atin. Ken jong kadai kit in, hospital a kahin pui a chu namel hoi kasah dan, katile ama jong anuiyin, Kakipah e Heu, atin, niseh le kakihou lhon tan ahi. Chule kilungsetna thua jong kalut ji lhonin, aman jong eilungset ahi kahetan ahi. Ahinlah mi kitah ahi ahilou kahet nom jeh in, kakihetsah nom pon, kilungset tabangin kakihoulim jing lhon tan ahi. Nikhat phone eihin bolin kajah a, Heu, hoiya naum ham, ipi nabol ham, tin eidongin. Ken jong, Nao, Chekon a kaumin, Sangai Hotel, Nagamapal a na katonge, katin. Chuin ahung nom dan aseijin, Heu, tuni le kanu le kapa toh kihuilha a kahung diu ahije, atin. Ahung diu jeh in kalim le kamel kakhel loi jin, mel chomin kakilep tan ahi. Sunin customer ho ahung uve akitin, customer ho vesui dingin eisol tauvin ahi. Asunga kalut le Jerry a na kamun, kapona lheh jengin guhthimin kakap kap tai. Chuin order lekha kagapen ahile, kaphone ahung gingin ahile, Jerry a na in hoitah in ahin ve tai. Chuin kajah a, Heu, nang nahi ham, Thangboi chu, atin. Ahinlah adonbut ding dan kahe tapon ahi. Chuin polanga kaponin kamel kakhelin, kakhelna jouse kaladoh in kakap tan ahi. Chuin kanung langa panin, Heu, eihung kitin, kakiheijin ahile Jerry a in eihin mu chun kidang asa valin mitlhi long liuvin tijatah in eive tan ahi. Chomkhat pi ahampoh jo sang umlouvin thipchan in kakiveto lhonin. Chuin Jerry a ahung nuijin kajah a English paovin ngaitah in, Bro, nice to meet you again, atin. Ahin seijin chuin ken jong ajah a, Napao kitho in, katin kadaijin ahile anuijin kajah a, Kapao katho le nangin hethem talou ding chu, atin. Chuin ken jong kale dai kit in, Thadou pao chu napao ahije, katile kiphalam tah in kajah a, Heu, maram nungah nu hi nadei mong mong hinam, atin. Ken jong maram nungah nu kalungset ahipoi, nitin a eikipasah, kakoma lanu khat ding hi kalungset ahijoi, katile ama jong nui hiu hiuvin, kajah a, Heu, ken vang kahin mu nom poi, atin anuijin. Chuin kakinuhsah in kapot tan ahile, kajah a, Heu, potdoh nahi tango, atin ama jong anuiyin. Chuin ken jong order nehthei kachoijin, Jerry a inkote masanga kagaluipeh tan ahi. Chuin Jerry a jong ahung touvin kajah a, Heu, nang jong hung touvo, atin ahile, a inkoten hoitah in eiveuvin, chuin Jerry a in anu le apa koma amaho paovin aseijin, Henu, koiham hoitah in velhon tango, atin. Chuin anu le apa ahung keijin eivelhon tan ahile, kei kahi eihedoh lhon tan ahi. Chujouvin Jerry a in a phone number thah khat eipe kit in ahile, kadaijin, Phone number nanei khel man kit hitam, katin ama jong, Heu, tukal khel kit taponge, atin amaho jong ache tauvin ahi. Chujouvin toh thei thei kakitoh in, ka-on phat in nomin kakichol tan. Chuin WhatsApp kalut paijin ahile, Jerry a status kamu paijin. A status chun hitin ana sunin ahi. Tunin kalungthim kehsa chu apha kit tai, atin ahile, ken jong reply kabol kit in. Oh, very wow, katile aman jong smiley eihin thot in. Bro, kakipah vale, naphatna ho jalin. Thank you for your kindness. I might be lost if you were not there for me, atin ahile. Ken jong kadai in, Hey, sweetheart, lungthim lhum, Napao kithon, kati le anui in smiley a eithot kit in. He o, tunia pat in Kuki nungah hitange, atin. Kipah tah in ajah a, kalungset na hi neisanpeh lou le hithei ponte, katin kadai in. Chun phone eihin bol in, Jeremiah in jong, he o, lungset kahin chan lou thei nahi tapoi. Ajeh chu nangin neihuhdoh ahin. Hiche nia chu kadongma pa tah in einungsun ahije, atin. Amitlhi along tan ahi. Chuin kalhamon in ajah a, nao, lhase hih in. Mihem in ase lam chu ithet bol a, apha chu ikolchah joh le hamphatna kichang ahije. Ken vang nalhaset sah himhim ponge, tin kasei tai. Jeremiah in jong, he o, hichan a neilungsetna hethem louva kana sugenthei na ho abon in ngaidam kahin thum e, atin. Ken jong, ngaidam thum angaipoi, namona aumpoi, kilungset hinkho hoitah a iman khom lhon ding bou kanom e, kati tan. Jeremiah in jong, he o, kahin lungset e, kalungsetna hi kalaicha geijin hejing nange, atin. Lungset thimthu mim bangin kakihom lhon in, natna thu seilouva kilungset hinkho mangkhom dingin kakitem lhon tan ahi. Nikhat kimuto dingin kakitem lhon in, Eco Park kajon lhon tan ahi. Kalhun in, ana um naipon, kangah lal lheh jengin. Chuin sottah jouvin ahung chu kamu tan. Gal a pat a kavet jengin jong, atahsa pu kadei lheh jengin. Ahung lhun in, kiphat lam tah in kajah, he o, nei ngah lal a, atin. Ken jong kadai in, bus ngah sangin nop jep nai, kati le, ka o ahin sun kajah a, he o, nang vang napha vale, kei la kakiphat lam dan chu, atin. Chuin hamhing chunga nomtah in katou khom lhon in kakihoulim lhon tan ahi. Chuin Zaria jah a kaseijin kadong jengin, Zaria, keiho pao iti nahet ham, kati le, he o, keiho Maram kahi vangun, kanu khu nangho jat mi ahije, ka insung uva jong kalah lah le Thadou pao kamang jiuve, atin. Chuin ken jong, school nakai talou ham, tia kadoh le, he o, school kana kai nop laitah a kana jinei kha ahi, ahinlah kavangset lo tai, atin. Nao, lhase hih in, mihem koima alhing jou akium poi, tin kaseijin. Zariana in jong, he o, nang la ichan nasim hitam, atin. BA kachaijin aban kajop tapoi, hitia tohna thei neocha cha kakihol a insung kavet ahije, tin kasei tan ahi. Chutah chun Zariana in jong, he o, nang jong jinei sa nahi hitam, tin eidongin. Ken jong, henge, kana jinei e, nanga tobang hinkho kana to ahi, hijeh a chu kahin lungset chom chom nahije, katin. Jinei nai hih jongleng, kakoma akiphat lamna lou dingin jinei san kakiseijin ahi. Chuin Zariana in jong, he o, midang hile chun jinei sa ho pou eiti ding ahin. Nangin vang neilungset jin kakipah e, atin. Chujouvin compound sunga nomtah in kavah khom kit lhonin ahi. Kakile lamin ka in uva chepa ding kanom lheh in, ahinlah ka inkote chunga lhasetna kanei jeh in katha ase tan ahi. Ka inkote toh kakinah, Zaria koma kasei nom pon. Kichen in Imphal kajon tan ahi. Kahinkho chedan kagel le lhasetnan kadimin. Chuin ka status a hitin kajih in. Hitia hinkho man sangin kholsin chan ding kanom jo tai, tin ka upload tan ahi. Chuin Zaria in jong eihin text page in kajah a, he o, ipi boina nanei ham, atin. Ken jong thil umdan jouse kaseipeh tan ahi. Aman jong nommo asa lheh jengin, chuin kiphat lam tah in kajah a, he o, nei ngaidam o. Kei jeh a hichan geiya genthei nato lou ahitan, kakiphat lam lheh jenge, atin. Ahinlah kalhamon in ama jong kalhamonna thucheng a konin akipah lheh jengin ahi. Kilunghang henlang, kilhase lheh jongle kanu le kapa chu kanol theilou ahijeh in, kanu le kapa koma che dingin kakigel lha tan ahi. Kalhun in kanu ana um in, eimumu chun alhisoh in kajah a, boi, lhase lheh jongle chun idinga nanu kei neidalhah ham, atin. Kanu thusei chun kalungsung asuna lheh jengin ahi. Chuin kanu koma, he nu, nei ngaidam o, ken jong kahin ngai e. Kahin ngai jeh a tua hi kahung ahije, katin kanun kajah a, boi, ipi ipi hile napa koma ngaidam thum phot phot in. Napa alunglhai pou le nadei dei jin um thei jin nante, atin kanu sei bangin kachen kapa jah a ngaidam kathum in kasei jin. Hepa, nei ngaidam o. Tukal na thu thun nung tange, katin. Chuin kapan an me dingin eisol tan ahi. Hitichun kanu le kapa koma kaum tan, kanu le kapa koma kaum. Jaria kaseipeh le ama jong akipah lheh jengin ahi. Nikhat kapu koma kache le, eihin dai in kajah a, Alen, nang ding nungah khat hol taute, atin. Chuin ken jong kale ton in ajah a, Hepu, itobang nungah nadei ham o, kati le aman jong kajah a, Kipgen chanu kadei e, Haipi a khun Kipgen numei aumin, amaho khu nakivet tei ding ahije, atin kapun jong kakoma numei lama alunggel seijin ahi. Kapu thusei le tu le tua keima dinmun akikhidel jengin, lungdonnan kadim tan ahi. Ken la Maram nungah nu kalungset cheh cheh tan. Kakingai lhon ka inkoten heleu ajah da diu chu kahen ahi. Kanu le kapa koima kasei ngam lou jeh chun, nikhat kapu koma kaseijin, Hepu, nangho numei Kuki chanu nadei uvin, ken vang tu le tun Maram nungah khat toh kakingai lhon e, kati le lungdong tah in eihin ven kajah a, Tupa, jat dang numei toh nakichen le pha ding hinam o, atin. Chuin ken jong ajah a, Hepu, eimi numei sangin Maram nungah ho hi alungtheng un, akineosah jo ve, koijat hijongle Pathen sem cheh ihiuvin, jat le nam in khentum neipou hite, katin kapu kahil jo tan ahi. Chuin aman jong kajah a, Alen, nasei chu adih in apha nai. Aphat pet le apha nan, amavang ahung boi tengle custom kibang lou ihi jeh un, thu le la sei ahah e, ijat numei ikilhen chu apha pen e, atin. Ahinlah kapu thusei chu kagel thei himhim pon ajah a, Hepu, kakilungset lhon pou le aphat phatna um nante, katin. Ahinlah kapun ima asei be tapon ahi. Kathusei chu kapun kanu le kapa koma ana seidoh tan, boina sangtah kahin nei tan ahi. Jingkah khat an kaneh lai chun kapan eihin houvin kajah a, Lenboi, napun nang chu Maram numei khat toh akingai je atin, atahtah ham, atin eidong in jengin. Ken jong kapa koma kasei jengin, Hepa, henge, kakingai lhon e. Amavang mipha ahin, eimi numei ho toh te thei ahipoi, kati le alunghang tan. Chuin eihousen, namadon don a navah a, huche Naga numei ho pou toh nahung kingai ham? Injom sot tang, in a nahung lut thei lou ding ahi, atin eigih tan. Chuin kapa koma kaseijin, Pathen thilsem khat kihi jeh a, ibola jat le nam a mi kithet ding ham? Eimi numei ho sanga amaho jat mi gamchenga phajo le hoijo ahi, katin. Chuin kapan eikoh in, lunghang tah in eigih in, jat dang numei toh nahung kichen poupou le ana kivet in, insunga nachen thei lou ding ahi, atin. Kapa thusei chu kamaval in lunghang tah in ankonga konin kahung dingdoh in, kalungset pen toh kakichen pou le, hilai a um hih jongle khoh kasapoi, katin kalupna kajon in lunggim tah in kakingaito tan ahi. Jaria la kakhen nom pon, kakhen lou le kanu le kapa anom thei pon, kakigelgel nan lungkham nan kadim tan ahi. Kahinkhoa kanu le kapa kachunga lhaset sangin katin, Jaria khen ding lunggel kahin nei tai. Ahinlah athoh hah lheh jengin, chuin gollhang chapang khat kakoma ahungin kajah a, Heulenboi, waiting shed a numei khat in nangah e, ahung tin, chuin kachen ahile Jaria ana hin. Eihin mumu chun meheu chan eihin ven, kalungsunga kipana kadimin ahi. Chuin aman jong kajah a, Heu, hotel khat na cha don hitin, kihoulim hite, atin. Kani tah lhonin, kol ho hotel khat na kalut lhonin, cha le neh thei kane lhonin, kakihoulim lhon tan ahi. Chuin aman ahin sei tai, Heu, ikingai lhon kanu le kapa koma kasei le, akipah lhon dan. Nang nu le pan ipi agel lhon em? Tin kipah tah in eidongin, kamel so kipah tah dan a kaum vangin kalungsung thimpi bangin ajing tan ahi. Chuin ken jong kipah tah bangin ajah a, Nao, kei henu le hepa jong akipah lhon e, kati tan ahile, Jariana in jong, Heu, nangho in a che hite, henu le hepa jong kamu nom e, atin. Ahinlah kanom mong mong tapon ahi. Chuin ken, Nao, henu le hepa aum lhon poi, kei bou kaum e, katin kalep tan. Aman jong eidai in, Heu, nang bou naum le nom ding hi chula, ale kei jong kaum peipei ding hitam, atin ama jong anuin. Nao, nidang le chena hite, ajeh chu kakisuhbeh hih uve, tulai kakilou kilhoi gam tai, katin. Jariana in jong, Heu, nei in a neilutsah nom lou hi ve tana, atin. Atonin chuin nilhah lamin kaumna mun cheh kajon lhon tan ahi. Jaria khen ding kagot chan hin kalungsetna asang cheh cheh tan. Khen ding thu kasei thei mong mong tapouvin ahi. Hijongle kaneo a pat eihin gentheipi, kanu le kapa lhaset ding kanop lou jeh in, Jaria khen ding, khen tei ding kagel lha kit tan ahi. Nikhat Jaria na message kathot in ajah a, Nao, eini kilungset lhon jongle hen, kachun le kajon aphal lou jeh in kikhen ta hite. Lungset tah in eihethem o katin, chuin aman jong eihin reply. Heu, athi kabang e, nathusei chu, ati. Chuin eihin call in kala ngam tapon ahi. Avel in eihin call in, chuin kamitlhi kakitheh in kadonbut tan. Aman kap pumpum in kajah a ahin seiyin. Heu, kakigel lhah nunga ibola khenna thu nahin sei jeng ham? Kapu jou poi, atin kalungsunga kapu na lheh jengin ahi. Chuphat in ken jong, Nao, kahin lungset lou nahipoi. Kanu le kapan jat dang numei adei poi, tin kasei tai. Ahinlah Jaria na in, Heu, kanu le kapan nadei nante neina ti hilou ham? ati. Ken jong, Henge, lungset tah in neingaidam o, tin kasei tai. Jaria na in vang, Heu, nang toh kicheng dia kigel lha kahitan. Chule kanu le kapa jong eini kichen ding kipah thanom uva um ahi lhon e. Chutia kanu le kapa jachatna ding bep ahile kei hing jou ponge. Heu, kikhen lhon ding le keima le keima kithat tange, tin asei tai. Ken jong, Nao, ibola hitia chu nasei ham? Eini kilungset mo jong ihi lhon poi, kati hilou ham, tin kasei tan ahile. Jaria na in jong, Heu, khen ding thu sei hih o. Ken vang nakhen jou himhim ponge, nangho jat mi numei jin ipi agel ding vang kahepon. Keiho vang kigel lhahna kanei teng ule, kamolso masang uvin kakihei mang pouve. Kamolso lou leu kei a dia hinlo umlou ahitai. Kanu le kapan ahet lou beh ahile pha ding, atin. Kahinkho man lhon kapu na lheh jengin, chuin kap pumpum in kajah a, Heu, tu le tua hi kahung kigot ding, nang kom kahin jot ding ahitai, atin. Kalunggimna sang lheh tan ahi. Ahinlah ajah a kasei jin, Nao, ahipoi, khongai jin, katin ahinlah aman asei jin, Heu, kanu le kapan eihin sol ahije, atin. Hiti kakham vangin ahung tan ahi. Hiti chun ahung kigongin ikopa kimuto dingin kaum lhon tai. Khojin ding ahitan, kei jong Jaria toh kimuto dingin ikopa kajon tan ahi. Kho athim tan, lampia katouvin ahile auto khat ahung lhai chu kamun. Kakom ahung lhun chun akingan. Auto sunga konin Jaria ahung kumlhan, kakom ahin jon tan ahi. Amel chu kamu chun hoi kasa lheh jengin, eimi numei ama tabanga mel hoi kamu hih in ahi. Kakom ahin phah in khutjem khat ahin lan, eibupi in kap pumpum in kajah a, Heu, ikikah lhona ipi soh jongle kikhen lou dinga kahin jot nahitai, atin kap pumpum in khutjem eibupi in. Chuin eikoi kit in, Heu, nakhen jou ponge, atin kachunga akilui jin akap kap tan ahi. Hichun kalungsetna asang chomin, ken jong kakoi jin ajah a, Nao, hinkho dia neihin jot hitam, tin kadongin ahile, Henge, Heu, kahin jot nahitan, kinungle dingin neisol hih beh o, ati tan ahi. Chuphat in ken jong, Nao, ken jong kana nga jing nahije. Tunia pat a nomtah a kakoma naum ding ahitai, katin ama jong akipah in. Chuin lampi koma satin kakikhuh lhonin, katou lhonin ahi. Chuin Jaria in jong kachunga akingai jin, Heu, ina che le hen henu le hepan eina sang nan dem, atin. Ken jong sang tei nante, sang hih jongle eini dingin umna ding avat poi, tin kasei tai. Chuphat in Jaria na in jong, Heu, mol heh jongleng numei kahi nan najabol jing nange, atin. Chuin in langa che dingin kakipan doh lhon tan ahi. Lampi kalhun lhonin Imphal bus khat ahung lhai pai pai jin, kakham lhonin katou doh lhon tan ahi. Jaria puiya ka in uva che ding chu kakikhoto lheh jengin, Kangpokpi kalhunin, gari a konin kakum lhonin in kajon lhon tan ahi. Chuin kanun eimu lhonin, ahung potdoh in eihung lamton, chuin kajah a, Boi, nadongmanu chu ham nahin kipui hitam, atin eina dongin. Chuin ken jong kadonbut in, Henge, henu, kaji dinga kahin kipui ahitai, katin. Chuin kanun Jaria insunga akipui lut tan ahi. Chupettah in, kapa ina umlou ahin, Jaria kahin kipui lut ajah chun, lunghang tah in in ahin jon tai. In ahung lhun chun, kachunga ahung hangin kajah a, Masanga kana sei banga chu in a na um thei lou ding. Na hinna thei na kihol jeng ding ahitai, atin. Chuin kapa koma kasei jin, Hepa, na mo ahung lhun le koi jat mi hijongle kipah tang. Nang le kanu dinga kipa nikho ahi bouve, katin chuin kapan eijon houvin, Ka epi hi kipa nikho na jahcha lou ham? eitin chuin mol khat ahin kilah in eivei kit tan ahi. Kei jong kalai ana val in kapa kakibotpi tan ahi. Chutah chun kap pumpum in kanu le kapa koma Azaria ataovin, Hepa, lungset tah in ka u Lenboi vo lhon hih in, kei themmona joh ahi bouve, jat dang numei nadei lou, hena sasa kahung lut kha ahi, kei kile jo tange, atin chuin kakoma ahungin, He o, nei ngaidam o, kei kile tange. Nanu le napa toh nakikhen sangin eini kikhen jo tahite, atin. Ahinlah kanom pon, kasei jin, Nao, kanom poi. Nang louvin hinkho mang jou ponge, katin chuin eikoi jin akap tan ahi. Chujouvin akile hei jin akile tan. Ahinlah anung kajui jin, akile louna dingin katao tan ahi. Bus a akaldoh ding konin kasei jin, Nao, nakhan jou ponge, neiti hilou ham, katin. Chuin kakhut phang atuh in bus ache tan ahi. Kap pumpum in kanung vet peh in, kanu le kapan eibolna kalhase val in in jon talouvin, Imphal lang kajon tan ahi. Chuin Zaria message kathot in ajah a kasei jin, Kikhen ding thu kana sei chun, nanop lou jeh in nana kithat gon. Hijeh chun kikhen louvin lungtup molso dingin ikitem lhon e. Tua nangin baicha khena neikhen jeh in, nang nahin kanu le kapa nahiuvin, kamel nanung mu lou diu ahitai, katin lainat tah in kathot tan ahi. Chuin eihin reply in asei in, He o, kanom poi. Chutin hinkho mang gu hih in, ahile kikhen po hite. Eco Park a kana nga ding nahin, lungset tah in hung teitei jo, eitin. Ahinlah kalhaset jeh chun kile talouvin Imphal lam kajon tan ahi. Zaria in Eco Park a eina nga vangin kache tapon. Asen gol ngei, koijin amil thei ding ham? Hijeh chun kalainatna asan val jeh in kakichemcha vei tan ahi. Ju le sa nen hinkho kahin mang tan. Kanu le kapa jeh in kachonset lo tan ahi. Ka phone jong kapei mang tan. Lungset mitlhi lungchut chun hinkho kahin mang tan ahi. Kaumna jousea kamot dehduh phat in, aguh in maram jon in, Zaria holdoh ding kago tan ahi. Kalhun in a in u kahet kit pon. Miho kadong lele tan. Chutia Zaria koma thu kasei jeh chun, ama jong atija val in akinunglen, kanu koma achen, kanun amumu chun akap in ajah a, Boi, napa thusei chu lhasetna nei dan. Lungset tah in kachapa neiholdoh peh teitei o, atin Zaria koma atao tho tan ahi. Chuin Zaria in kanu koma asei jin, Heno, najat mi kahi lou jeh a neidei lhon lou hijongle, thi dinga kaum laiya ka u Lenboi jin asun neisun sun a mangcha a eina jen jeh a kahung damdoh thei ahi je. Chuche jeh chun ka u Lenboi kalungsetna asang e, atin mitlhi long liuvin asei jin ahi. Chuin Zaria akho maram jon in ache tan, lampia kakitoh pel lhon tan ahi. Chuphat in thi ding bou kanom tan, kahing nom tapoi. Chutia khamna thei puma hinkho kaman jing lai jin tahsa dammona kahin nei tan. Tahsa dammona kahin nei chun Zaria kangaichatna asang dehset in, kanu le kapa chunga kalhasetna asang kit in ahi. Kadammona la asang cheh cheh tan. Lou chohna ding sum la kanei pon, kamo kaka tan. Chutia kagenthei val phat chun CCpur a kani kom kabel tan ahi. Kanin hospital a eipui jin, lou tampi eichohpeh in kaboina eidong tan ahi. Hichun kani koma kalhasetna thu jouse kasei jin, kakap liuvin. Chuin kanin eilhamon in kanu le kapa koma kakile dingin eitemin, ahinlah kei kanom kit tapon ahi. Nikho sotpi kanu le kapan eiholmo lhon phat in, Zaria toh kithoa kei hol dinga atem tan ahi. Chuin akitho khom un eihol tauvin. Chuin miho thu ahil lhahsah un asei chun, hung kile tan, Zaria toh nakichen lhon ding ahitai, atiuvin ahinlah koi chung koi chunga kalhaset jeh in kakihetmosah tan ahi. Kaloi khamna thei a lom ho toh kahung kivop in, aneh neh u kanen, adon don u kadon tan. Amaho koma kaum in mingol bangin hinkho kamang tan ahi. Kahinkho man kaloi hon apohnat jeh un kei din nungah khat hel ding, atiuvin, koi nungah nadei pen am tin eidong jiuvin. Chuin kham pumpum in ken jong ajah uva, Maram nungah nu tailou adang koima kadei poi katipeh jin ahi. Ka nungah dei chu eimi ahilou jeh in kaloi hon jong adatmo lheh jeng uvin ahi. Khamna thei aval a kaneh tah jeh in katahsa lhasam tan. Kajom peh le kathi vah ding ahitan, doctor hon eiseipeh tan ahi. Kaloi ho alunggim lheh un. Ahinlah kaloi ho koma kaseijin, kathi nung le koima akapna hung um theilou diu ahi. Kathi le kei a dia phajo ding ahi katin, kalhaset ham tan ahi. Chuin kaloi numei phabep in aseijuvin, Heulen, pasal pipi numei lama lungneo lou ding ahi, numei kivahna nabol ham? Lungset nanei jongle keihon napan u nauvinge atiuvin. Chuin avelin kaseijin, ken Maram nungah nu tailou koima dang kadei poi katile, amaho jong alungdong thei lheh jeng uvin ahi. Dongma dang nei ding chu kanom mong mong tapon, Jeria chunga ngolpei dingin kahung um tan ahi. Nikhat kaloi ho phone mangchan Jeria kakol in, aman jong ahinlan kahou ngam tapon ahi. Hijongle kahoupi na jah a, Jeria, Maram nungah nu, nang ngaiya ngolpei ding kahitai kati. Chuin aman jong lainat tah in kajah a, He u, hoiya naum hitam? Kei henu le hepa alunggim lheh lhon e atin, kalai ana lheh jengin. Chuin nao, thi le hin kikah a um kahitai. Thilsen eilon vuh tan, kei a dia hinlo aum tapoi tin kasei tan ahile, Jeria na in jong, He u, chuti chu ahile, kei nei lungset em? atin. Ken jong lungset kahin chan hi kahinkhoa ding ahitai katin ahile, Jeria na in jong, He u, nei lungset le avelin neihung kipui kit tan atin, akipah in avela Jeria kipui kit dingin kache tan ahi. Ikopa a kimuto dingin kakitem kit lhonin kache tan. Chuin ama jong Maram a panin Ikopa ahin jonin, ahinlah vangset umtah in Senapati le Ikopa kikah a gari tohsetna anei tan ahi. Chupettah chun phone kabolin ahile, nupi khat in ahinlan, athum dan jouse eiseipeh tan. Chuphatnin kalai ana valin, bus chunga kamu akah tan ahi. Chuphatnin Senapati Hospital kadal peijin, lunggim tah in kagalhung tan ahile, kalhun chun mi themkhat in ana umpin, aman vang kho ana hetapoi. Kamumu chun kalai ana valin, abeng kachomin kaseijin, Nao, kachun le jouse lungmol hih le, hichan hin genthei natoh pon nate. Lhase hih in, na u keima kaum nai, katin alu kajunin kalhamon tan ahi. Chun kavela tou hon koi ahi eidongun, ken jong amaho jah a kajinu ahije katin ahi. Chun kaloi ho kakolin sum bat in kathum tan ahi. Amaho jong ahung lhung peipei jun, sum 20,000 ahin choi jun, hichu ajannan kamang kit tan ahi. Ajingin lunggim tah a koma katou jing laijin, Jeria in kakhut ahin tuin eihin kouvin, He u, ahin tin, chuin kakihei jin kaven ahile, meheu chan eihin ven, He u, Kuki kahi nom taije, atin, chuin akhut kamehpeh in ajah a, Nao, tunia pat a Kuki numei nahi ding ahitai. Maram chu kei dia kapute hiding ahitai, katin akipah in chupettah chun anu le apa ahungin akikah uvin ahi. Jeria in anu le apa jah a aseijin, Heno, kalungtup kamolso nom tai, kagenthei val tai, atin. Chuin anun amai ajotpeh in, chuin apan kajah a aseijin, Boi, tunia pat a kachanu hi naji ahitai. Alhasetna ding bolpeh hih in lang, nangma tahsa bangbangin ngailun. Ama nahin lungsetna hi seijou ahitapoi. Nivei nahuhdoh ahitan, ahinkho lhumkeiya nahin huhdoh jing ding ahi nalaije, atin, kakipah valin apa koma, Hepa, kanao hi kei dia kakipana ahibouve. Hin sugenthei sah himhim ponge. Ken jong kalungsetna asange, aman kahinkho kikhelsah in, setna tampi kadalhai, katin. Chun Jeria in kajah a, He u, hung o, kakoma hung touvin, atin. Kei jong akoma katouvin ahile, kachunga akingaijin kajah a, He u, kapen a pat tuni hi kakipana pen nikho ahitai. Kalungdei pen toh janggop tei dinga chung Pathen koma kana tao jing ahi, atin, kachunga anomtah in akingaijin ahi. Chuin kanu le kapa ahung lut in, Jeria nu le pa koma ngaidam athum. Chuin kanu le kapan Jeria koma ngaidam athum kit lhonin, Boi, phat chesa thilsoh ho lhasetna nei hih beh in, nanu le napa keini themmona ahi. Keinin jong kahin dei lhen lhon e, ati lhonin. Chule Azaria jong akipah val in ajah, Henu, kakipah e. Lhasam lheh jongleng nadei dei jin um nange, atin. Chuin kanun jong, Boi, tuni le ibon uva kikimsel a ankong isokhom diu ahitai, atin. Chuin kapan apetpet in ka insung mite, katu kabe jouse akoukhom in, amaho jong hospital a ahung che tauvin ahi. Hitichun pu le pa dan dungjuiyin kichenna kanei lhonin lungtup kamolso lhon tan ahi. Chujouvin hon lhingset in hospital a panin car in inlam kajon tauve. Thusim hichan in kichai tai, angaiho jouse chunga kipa thu kahin seije, nabonchauvin mangpha.